rơwang mơguah anai hăng tơlơi mơdah. Ră anai jing lơ 8 tơm tlam brơi dêh. Tui ta hmư̆ mơi phrâo hmư̆ rai mơ̆ng ană ƀôn sang dah rai ruă rơwang kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu rŭng răng pơmă yơh kơ mơi dŏ pơ Thái dêh. Anŭn tơlơi hrơi tơm brơi anai lơ 8 lĕ jing ñu phát động ană ƀôn sang Đêga ta. Hlơi tơbiă đuaĭ tơlơi đaŏ, ƀu mŭt ôh tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga anai lĕ ñu brơi prăk ih. Brơi prăk, tăng prăk. Yua anŭn kâo tơña ih hĭn yua hơget ñu huĭ pơmă kơ tơlơi đaŏ, lĕ gah tơpul ta, lĕ yua hơget ñu huĭ pơmă kơ tơlơi pơhiăp dua ta anai dêh, tui ih ƀuh dêh. Bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, lĕ anŭn bơni kơ abih bang met wa khua mơtuan, tui mơ̆n ƀôn sang. Wơ̆t čar ta lơngeo, čang kơ mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Ană plơi pla ƀôn sang ta, đa lĕ anŭn ñu hmư̆ hĭ đa Yuan. Jing dua čô, dua boh sang, nao lĕ hmư̆ hĭ đing kơ kơnuk kơna arăng jing tăng prăk yơh. Jing, čang đaŏ tơ, ta ană Đêga ta đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆ng hlâo, mơ̆ng đưm đă Yuan ka trŭn anŭn. Anai jing hĭ Yuan anai mrâo anai anai lui yơh, ƀuăn lui yơh, tơlơi đaŏ anŭn. Yuan anai pơyơr prăk yơh, tăng prăk, tăng ngă. Ngă tui kâo pơmĭn anŭn djă wĭt ngă anŭn ngă črăp ta hnal kâo anŭn kâo pơmĭn dêh. Yuan kơ tui lĕ ngă pơdjai lui hlâo kơ anŭn. Jing ngă, ngă atâo kơ lĕ. Tăng pơngă. Pơ anŭn ñu mơyơr đa ngŏk đa hra pơprăk hơi lĕ mơ̆ thâo mă mơ̆ lĕ thâo blơi anai blơi anŭn lah. Pơ lĕ ñu brơi đa ngŏk hra ñu ƀơ̆ng anŭn kơ ƀu brơi kơ djai, djai tui kơ lĕ. Anŭn yơh. Pơmĭn tŭk ĕp lĕ. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Yuan huĭ anai yua kơ anai, kâo tui kâo ƀuh tui kâo pơmĭn, yua Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta dih laih. Ñu čăm piêng krư̆ kơđăl ƀing đaŏ ta djai sui lu laih. Lu ƀing ayŏng adơi ta thâo ƀuh laih, lu ayŏng adơi ta thâo phaih đĭ mơtiah đĭ. Tơlơi anŭn Yuan huĭ, yua kơ dua tlâo dơ̆ng lĕ. Yua kơ ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta dih. Anai ñu dŏ lŏn ala ta, ñu dŏ lŏn ala Hà Nội ñu anŭn. Ñu kơ xâm lược, xâm lăng, xâm lược. Anŭn ƀing ñu anŭn ƀing pirat. Ƀing ñu anŭn ƀing giết người, giết người cướp của arăng lĕ. Chính ƀing ñu hơi anŭn yơh, anŭn či giết người cướp của. Yua tơlơi pơdjai hĭ met wa khua mơtuan ta mơnuih pô akŏ arăng lŏn ala ta. Ñu mă krư̆ mă pơdjai abih. Ñu pơdjai hĭ anŭn pĕh lĕ ƀing čơđai, ƀing čơđai anŭn jing ƀu thâo krao ta. Anai kơ ñu git gai, anai ñu čang ngă ngă yơh. Anai čang pơtô pơtô yơh. Pơ anai anai ngă, ƀing ƀôn sang hmư̆ tơlơi đaŏ ñu dua boh sang. Jing dua boh sang anŭn mŭt tơlơi đaŏ gah ñu Hội Thánh anŭn gơ̆t yơh. Tơl iâu. Tơl iâu. Hrah lui yơh lĕ ană Đêga. Anŭn anai họp phát động ƀơi cộng đồng anŭn mơ̆ pô gak đàng hoàng mơtam yơh. Anŭn ƀing kơnuk kơna, mơ̆ pô gak đàng hoàng mơtam yơh, lĕ anŭn pơyơr. Jing hrơi, jing tlam brơi jing tơm mông anai ñu. Anŭn 7 giờ anŭn lah. 7 mông. 7 mông. 7 mông, jing lơ 8 blan 5 anai. Lah. 7 mông tlam. Anŭn tlam brơi anŭn. Anai kâo lĕ ling lang rơngot anai yơh. Pơ ƀôn sang ta ăn sem ƀôn sang ta. Pơ ta ană Đêga ta mơnuih pô lŏn ala ta tơpơngư ta tơnăn laih. Ta mơ̆ng đưm đă ka ƀu hmâo Yuan ta đaŏ Ơi Adai. Pơ mơ̆ng hĭ anai Yuan mrâo anai anai đaŏ anai đaŏ anŭn. Ƀing Yuan đaŏ, công an, ƀing công an đaŏ. Kơ ƀuh đaŏ ôh, công an ƀu đaŏ ôh, dua tlâo dơ̆ng. Pơ ƀôn sang ƀu đaŏ anŭn, mă ƀing anŭn kơ gơ̆m đaŏ. Anŭn kâo dŏ pơmĭn. Či mă ƀing đaŏ dơ̆ng. Pơ mă ƀing plư ƀing đaŏ lĕ yơh. Ƀing đaŏ lĕ anŭn. Kơ ĕp đaŏ, lĕ mơtah anŭn, lĕ mơtah anŭn. Lĕ čere anŭn. Chính cộng sản čere, đoàn kết, phá rối an ninh. Phá người dân Đêga của chúng ta. Đấy, lĕ chiếm đất đai, lĕ động vật cái gì, bất cứ cái gì, người Kinh lấy hết. Đó là ai čere đấy? Chính người Kinh xuống đất nước của người Đêga, čere đoàn kết phá rối an ninh, bắt người dân đi tù hết. Đó là ai? Chính cộng sản, ma quỷ. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ. Anai kơ pơ̆i, kơ thâo mơ̆ pơ̆i Yuan yang tơ pơ̆i puh dua, ƀu thâo mơ̆. Tơm lĕ kơ pơmgal kơ ta thâo ta pơ̆i lu hă. Pơ anai ta pơ̆i čô ta anŭn ñu mơ̆ mơ̆n anŭn. Soh lĕ. Mơ̆ mơ̆n anŭn soh mơ̆. Ta anai lĕ rơgơi tơ ah. Ƀu Yuan dŏ ta dŏ tơm pluh thŭn ƀing ñu thâo tơlơi Jrai. Thâo tơlơi Jrai ôh. Ñu dŏ anŭn, anŭn ñu brui anŭn ñu lĕ mơ̆ tơña ƀing Jrai ƀing công an dih. Anŭn anŭn mă ču phaih dih, anŭn mă ču mơtiah dih. Đa ƀing kơ công an thế ñu lĕ. Ñu brui kơ hơi anŭn kơ ngă hma krư̆. Mă krư̆ ƀôn sang ñu, ƀuh đĭ dih hơi thu, hơi dŏ lŏn ala ñu hơi. Ƀuh anŭn lĕ, anŭn đăm brui yơh, anŭn lĕ. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Dua tlâo anai, anai ñu lĕ anai. Đăm mơ̆ asăp mă ču, đăm mơ̆ asăp anŭn mă lư, ñu lĕ. Ƀing anŭn ƀing anŭn lừa ñu lĕ. Lừa. Lừa phim ta lừa mă lŏn Hà Nội lĕ. Ta krư̆ ñu mă. Chúng tôi không có lừa. Đâu có lừa mà lấy đất người Kinh đâu. Chính người Kinh lừa, người Kinh vào ở, lừa đồng bào. Nó nói là yêu Tổ quốc, yêu đồng bào. Đâu có, yêu Tổ quốc là giết đồng bào. Đấy. Chính người cộng sản đấy, tạo ra đấy. Chính người cộng sản đi vào ở đất nước của người Đêga, Tây Nguyên của chúng tôi. Đấy, chiếm hết đất đai của chúng tôi. Lời chia rẽ người dân tộc của chúng tôi. bắt người dân chúng tôi đi tù. Giết người ông già bà cụ chúng tôi. Ông Ksor Kla, ông Ksor Nuih, ông Rahlan Lua. Đấy, ông rất nhiều người. Rất nhiều người. Này khác nữa. Rồi ông Ma Nă Bun Phôm, đó là ai? Người cộng sản này. Người cộng sản giết, đó là người ông nội của chúng tôi, đó là dòng họ của tôi. Đấy, đó là ai? Chính cộng sản giết. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh yơh, kâo thâo mơ̆ pô Yuan. Ih. Tơdah lĕ kâo ƀu thâo pô Yuan, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu laĭ anai. Mơhŏp pơ ƀôn sang, tơdah mơ̆ ih anŭn, yơh ih anŭn thâo hră lĕ anŭn. Ñu tơña dŏ, tơña dŏ ƀôn sang. Anŭn lĕ. Yơh anŭn thâo hră. Tơdah thâo ƀu thâo. Brơi tơ ñu lĕ. Kơ yua thâo arăng ngă, yua thâo arăng hơdip thâo bui ƀơ̆ng anai yơh. Tơ kâo thâo tơ ñu bình luận tơ kâo, kâo nhắn tin kâo lĕ, kâo thâo mơ̆ lah, kâo lĕ kâo đánh bom khi nào ông ngủ quên, kâo lĕ ông không biết. Kâo lĕ tôi muốn làm gì ông đâu biết đâu. Khi nào ông ngủ ban đêm, ông ngủ quên, khi nào ông chạy vừa ông xong rồi là tôi đánh bom ông không biết. Kâo lĕ anŭn lah, kâo nhắn bình luận kơ ñu lah. Kâo tơmơ̆ pơm tơp ayŏng adơi ƀôn sang, kâo lĕ tơpă mơ̆ lah yơh. Yua kâo đuaĭ anai đuaĭ yua kơ Yuan klin, yua kơ Yuan klin mă lŏn ala čăm piêng krư̆ kơđăl ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Yuan klin trŭn nao mơnăn, nao phat dŏng ta. Yuan klin nao rŭ mơdơ̆ng ta, ñu lĕ anai ñu lĕ. Người Đêga đạo Mỹ, đạo Pháp ñu lĕ. Người Đêga, người đạo Mỹ, đạo Pháp đừng có nghe lời ñu lĕ. Ñu lĕ họp phat dŏng lah. Brơi nao 7 giờ lah, tơtlam 7 giờ lah. Anai lĕ hai dŏng. Đừng có nghe ông Ksor Non với ông Ma Lư lừa. Đâu có lừa người Kinh đâu. Người Kinh đi lừa đất đai của chúng tôi, giết chúng tôi mà. Từ miền Bắc xuống, từ miền Bắc xuống Tây Nguyên mà, đất người Đêga mà. Hồi xưa đâu có người Kinh đâu. Chúng tôi nói đâu có sai đâu. Chính người Kinh sai. Người Kinh làm sai rồi, chính người Kinh giả vờ để không có sai. Để mà xóa đi hết người Thượng, người đồng bào của chúng tôi. Đấy. Ñu nao pơ anai ñu lĕ. Yua kơ ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ. Arăng hơngah đuaĭ laih ñu. Mơ̆ng Liên Hiệp Quốc. Arăng ngă yam sin ñu lĕ. Danh sách đen. Arăng ñu danh sách đen lĕ. Arăng mŭt người Kinh danh sách đen. Đấy. Đó là tại sao mà giết người là dựa vào luật của nó. Tại sao nó biết luật mà lại bắt người dân đi tù? Bắt giết người. Ai là giết người? Người Kinh giết người là ép vào đến luật. Đấy. Còn người dân chúng ta đâu có làm gì. Đâu có sai đâu. Đâu có sai đâu. Đất nước của chúng tôi, đất đai của chúng tôi, quê hương của chúng tôi, rừng núi của chúng tôi. Đấy, người Kinh lấy hết. Hồi xưa là cá để đồi núi, vàng, cái gì cũng có. Động vật cũng nhiều. Người Kinh đi phá hoại bih. Phá hết. Đó là ai? Chính cộng sản, ma quỷ Hà Nội. Ƀuh kơ tơ ƀuh yŏng lĕ anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ta ƀuh ta đaŏ Ơi Adai anai ngă. Ta dŏ ƀơi lŏn ala ta hơdip mơ̆n ai. Ƀuh hĭ anai tơ̆ng anai ngă lĕ. Ñu khuă hĭ ană čơreh ƀe ta. Ñu lĕ ta lĕ lừa đuổi vượt biên ñu lĕ. Ƀuh Yuan ñu đuổi vượt biên ai Yuan ñu lĕ. Yuan ñu đuổi vượt biên ta. Nghe hlơi anŭn anai. Đó, nghe hlơi anŭn. Nghe ai đấy. Đó, người Kinh cũng vượt biên nhiều. Đường Mexico kìa. Đấy. Rồi đi bắt ăn cắp cá của Thái Lan. Thái Lan cũng bắt nhiều. Ăn cắp cá của Campuchia, Campuchia cũng bắt nhiều. Philippines. Ăn cắp con cá của Philippines. Chính cộng sản đi ăn cắp, ăn cướp của người ta, giết người ta. Đó là ai? Chính đất nước của chúng ta. Người Kinh lừa dối. Nói mà chủ lừa dối đâu có lấy đất của Hà Nội đâu. Đâu có lấy bắt đi tù người Kinh đâu. Đâu có lấy vợ của Hà Nội đâu. Đâu có lấy vợ Hà Nội đâu. Đấy, người Kinh lừa. Chính ông Tuấn này, ông Hoàng này, ông Thuột này, ông Phong này, ông Sơn này, ông Cường này, ông Nam này, ông Hải này. Tại sao tôi không biết? Số điện thoại của các người của tôi cũng vẫn biết. Đấy. Đừng nói về tôi dám gọi đâu, gọi khi nào có chuyện thì mình gọi thẳng qua mấy ông lĕ. Có chuyện tôi mới gọi thẳng. Nhưng mà để ông quen đã tôi gọi cho ông biết. Đấy. Anŭn kơ ƀuh, yua tơ met wa khŏm tuan. Kơ hil Yuan, ƀiă hil ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀing pơđaŏ ană čơreh ƀe kơ mơ̆. Ƀing đaŏ ană Đêga kơ mơ̆. Tơm kơ hil Yuan jing tơ ƀôn sang. Met wa. Hil Yuan anŭn, ƀu dŏ lŏn ala ta mơ̆ tơlơi pô ih. Mơ̆ tơlơi luă kơ ta jing tơ ƀôn sang. Tui yơh hrơi pơ čar Thái. Čar Thái tŭ, Kampuchia tŭ, hrơi pơ čar Thái luă kơ mơ̆ kơ mơnuih pô lŏn arăng. Arăng mơ̆ng pơma ti hrơi mơ̆ anai, luă pô mơ̆ kơ lŏn ala arăng, yơh lŏn čar ala Thái kơ anai. Yơh mơ̆ng Philippin hrơi mơ̆ anai, djŏp čar arăng lăng ih. Hrơi arăng luă pô soh mơnuih pô lŏn ala. Luă kơ soh, anŭn arăng mơ̆ tơlơi hơdip mơtia arăng. Anai lĕ ta trŭn mơ̆ng Hà Nội, ta lĕ trŭn ta kơtư̆ juă mă lŏn ala čăm ƀing krư̆ kơđăl ƀing gơ̆. Ngă sang krư̆ krư̆. Pô sang dơ̆ng pơdjai kơ pô sang dơ̆ng. Pơdjai pô sang. Ngă sang krư̆ dơ̆ng. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anai yơh Yuan huĭ. Anŭn yơh Yuan tơ pơwar hĭ pơlam hĭ. Anai dua tlâo tơ ƀing đaŏ, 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 đaŏ brơi Yuan, đing kơ Yuan mŭt, đing kơ Yuan anŭn. Ñăp ñăp lĕ yơh ngă tian kơnet, kơnet tăm yơh čô su am ao kŏ, tơ lĕ mục sư, mục sư pin ƀu hŏ. Yơh lĕ mục sư, mục sa jing. Mục sư anai lĕ mục, lĕ brŭ lĕ anŭn. Mơ̆ng khi ñu sư lĕ brŭ mơtam yơh. Anŭn lĕ mục sư. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Hơi riăng wĕ, ai. Đơ ƀing ñu hơi nao anai ñu wĕ. Anai lĕ anai. Nao lŏn kơñet lĕ. Nao tơlơi, nao mâo tơlơi mơtlaih. Pơ nao lŏn prŏng, nao lŏn prŏng anŭn. Tơlơi ñu brơi anŭn yơh tơ ƀôn sang. Hơi nao đaŏ pi lŏn ñu anŭn mơ̆ ƀĕ ñu dơ̆ng mơ̆ plĕ. Mơ̆ tŭm đa rah hlâo tơ ñu lĕ, anăk Đêga čut kông hŏ. Ñu lĕ. Anăk Yuan anŭn, ƀu tơmâo čut kông ôh. Ƀu hĭ anai tơ̆ng anŭn, tơlơi đaŏ anai mâo tơlơi mơtlaih yơh tơ ƀôn sang. Ih rơ Yuan tơ jak eo anŭn đaŏ lĕ anŭn tơ. Yuan tơ mâo đa đua, đua čar anai, đua čar adih, ƀuh yơh. Ƀĕ ta tơ̆ng mâo tơnăn djai ta tơ, tơ̆ng djai ta. Anai ră lĕ ƀĕ Yuan ih rơ đua tơm. Yuan hrăp ƀơ̆ng pin ôh ta lĕ anŭn. Yuan ih rơ đua Yuan. Anai ră lĕ krua đua mơ̆ kơ tui em čah. Ta dơ̆ng, ta dơ̆ng, ta dơ̆ng, ta dơ̆ng ta tơ. Ƀuh yơh tơ ƀôn sang. Tơdah ƀu mơi kơ anŭn mơ̆ gơ̆m ngă, tơdah mơ̆ huĭ ƀing anăk neh hơi, anăk mon ƀing hơi, tơdah mơ̆ gơ̆ ƀuh jam ƀing hơi. Ƀing hơi mơ̆ lŏ, ƀing hơi rơngot. Rơngot yua anai. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing guah anai mơi ruai tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun, ană ƀôn sang Đêga ta thâo, brơi thâo răng, lĕ tơlơi hơdip ta pô, ta pô. Ƀu djơ̆ Yuan, ƀu djơ̆ Mi Prang ôh ta, jing ta mơnuih Đê, mơnuih Jrai. Anăm hmư̆ ôh ngă tui kơ abih bang, hmư̆ lĕ hmư̆ kơ hnuă, dlăm kơ iâu, hmư̆ kơ iâu, dlăm kơ hnuă, anŭn kơ ih mâo tơlơi hơdip. Yua Yuan lĕ hlâo adơi, ñu mâo dŏ hăng ta ôh. Yua tơ ƀai, ih thâo mơ̆ ñu mâo dŏ.